Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Кэнники кэмҥэ иһин балай даҕаны элбэх киһини көрсөн бу устууларым туһунан ол устуулар туһалаахтарын эн дьоҥҥо тирэх буолалларын туһунан истэбин. Ол киһи санаатын көтөҕөр, киһини үөрдэр, били үлэлииргэ киһиэхэ эбии саҥа кыахтары, саҥа аҕахтары арыйан биэрэр. Ордук эдэр чуолаан эдэр дьон бу ис турук диэн суолтатын өйдөөн, ол ис турук көллэнэн, ис турукпутун уларыттахпытына, кырдьык даҕаны олохпут-дьаһахпыт уларыйар эбит диэн өйдүүллэрэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх, үөрүүлээх. Онтон бүгүҥҥү кэпсэтиибэр буоллаҕына мин бу итэҕэллэр тустарынан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Үрдээх киэҥ кэпсэтии, үрдээх мөккүөрдээх кэпсэтии, биллэн туран итэҕэл туһугар тиийэн кэллэҕинэ хас биирдии киһи бэйэтэ туспа көрүүлээх. Аны биир маннык бэйэм туспа көрүүлээхпин. Ол көрүүм буоллаҕына ис суолтата бу курдук диэн. Хайа даҕаны киһи бу олоххо көрүүтүн ытыкта олоххо көрүүтүгэр ытыктабыллаах сыһыан кини олоххо көрүүтүн уларыта сатаабат буолуу диэн. Ол ордук чуолаан эр киһини. Тоҕо диэтэххэ эр киһи бэйэтэ хайаан даҕаны туспа көрүүлээх буолуохтаах, туспа бэйэтэ хайысхалаах буолуохтаах. Ону ытыктааһын уонна кини өскөтүн көмөҕө наадыйар эрэ буоллаҕына биирдэ кини бу эйгэтигэр киирэн кинини кытта алтыһан, кинини кытта үлэлэһэн сылдьыы диэн. Ол аата буоллаҕына, дьэ бу ханна эрэ ситимнэргэ, группаларга киирэ-киирэ бэйэ билиитин соҥнооһун диэн буолбатах. Бу бэйэм мин Ютубка ханаалым бэйэм эйгэм дии саныыбын. Ол эйгэбэр оттон ким миигин кэрэхсиир, бука баһаалыста ааным куруук аһаҕас, киирэн көрүҥ. Онтон дьэ ханна эрэ тиийэ-тиийэ санааны хоҥноон, Дьэ, хайаан даҕаны маннык буолуохтаах дии-дии этэн-тыынан ити күөттээһин диэн буолар. Ол күөттээһин буоллаҕына олоххо соччо туһата суох, төттөрүтүн утарылаһыыны үөскэтиэн сөп, ордук бу саха курдук дириҥ толкуйдаах, киэҥ көрүүлээх омукка ити улахан туох даҕаны үчүгэйи аҕалбат. Итэҕэлгэ дьэ тиийэн кэлиэххэ билигин буоллаҕына холобура бу итэҕэлбит диэн биһи Араастаан өйдүөхпүтүн сөп итэҕэл диэн тылы. Аан бастатан туран оттон өйдүүр өйдөбүлбүт диэн биллэн туран религия диэн. Ол онно то билигин биһи бу эмиэ хайдах эрэ олохпут укулаата уларыйан саха дьонугар наада буолла дуу диэн кэпсэтиилэр дөрүн-дөрүн күөдьүйэн таххаллар. Тохтообокко даҕаны диэххэ сөп. Кэпсэтиилэр бара тураллар, дьиэ тутуохха, хайдах эрэ бу итэҕэлбитин, ото итэҕэлбит диэн өбүгэбит үгэһин, кини көрүүтүн наардаан, сааһылаан, онон, онон салайтаран баран иһиэххэ диэн биир өттүнэн улахан оннук көрүү баар, иккис өттүнэн буоллаҕына Уох, бу хас биирдии киһи бэйэтэ итэҕэллээх буолуохтаах айылҕатынан диэн. Мин маннаттан бэйэм санааларбын этэн көрүүм. Баҕар кимиэхэ эрэ туһалаах буолуо. Баҕар онтон сылыктаан, толкуйдаан эмиэ ким эрэ атын өйдөбүлү үөскэтэн таһаарыа, өссө дириҥник дириҥэтэн биэриэ. Тоҕо диэтэххэ, биллэн туран бу сүүрбэлии мүнүүтэлээх устууларга киһи хайдах даҕаны олох дириҥник илдьиритэн биэрбэт. Хайдах даҕаны олох барытын Бу аҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырыппат. Ол да буоллар оттон курдук этэн көрүүм. Дьэ бу сирдээҕи религия диэбит итэҕэллэрбит. Дьэ холобура бу христианство буоллун, ислам буоллун, буддизм буоллун, онтон даҕаны итэҕэллэр буоллуннар. Ити иһигэр бэйэтигэр туспа тыын үөскүүр. Ини буоллаҕына биһиги эгрегор диэн ааттыыбыт. Сорохтор баҕар истибэтэх тылгыт буолуо, ол гынан баран бу итинник тыл баар. Ол аата дьэ холобура бу биир ханнык эмит таҥара дьиэтин иһигэр киирэн үҥтэхтэринэ, дьиҥинэн бу сыыһа тыл, сыыһа этии таҥара дьиэтэ диэн. Ити христианство биһи бэйэбит өйдөбүллэрбитигэр өтөн киирэн, ону былыргы өйдөбүллэри кытта дьиҥ бэйэбит өйдөбүллэрбитин кытта ситимнээн, ону тылбаастаан киллэрэ сатаабыппыт буолар. Дьиҥинэн маны атыннык ааттыахха баарыта таҥара дьиэтэ диэн буолбакка, былыр Мэҥэ иһэригэр нууччалар бастаан кэлэн бараннар биир кырдьаҕастан сир көрдьөөбүттэр. Ону сир биэрдэххинэ биһи таҥара дьиэтэ тутуо этибит диэбиттэригэр ол кырдьаҕас таххан халлаанын көрөр үһү уонна бу тыый туойалаах дьон кэлбиттэрэ бүтүн таҥараны дьиэлиир дьон диэн. Таҥара диэн оттон бу кудул куйаар, арылы маҥан халлаан, олох түгэҕэ биллибэт улуу үдү күүс диэн өйдөнөр буоллаҕа дии. Айыы таҥара диэн буолбат, хайдах даҕаны айыы таҥара диэн иннэ сыстан хаалбат, таҥара диэн кини бэйэтинэн сүдү таҥара диэн, тойон таҥара да диэн буолбат. Тоҕо диэтэххэ тойон диэн улуу букатын атын өйдөбүллээх эмиэ. Таҥара диэн бэйэтинэн таҥара кини таҥар, айар күүс. Айыы диэтэхпитинэ биһитинэ сыыһа өйдөбүлгэ эмиэ баран хаалабыт. Тоҕо диэтэххэ айыы диэммит бу Били үрдүкү күүстэр, олоҥхо этиллэринэн үрдүкү күүстэр айыылары сиргэ олохтууллар. Халлааҥҥа да буолбатах сиргэ олохтууллар, тоҕо диэтэххэ ол бу дьоҥҥо көмөлөһөр айыллыбыт күүстэр, айыы күүстэр ити. Айан, бэйэлэрэ айаннар, дьон олоҕор көмөлөстүннэр диэннэр олохтууллар. Ол иһин буоллаҕына иннэ айыы таҥара диэтэхпитинэ кини биһи бу тыл дьиҥинэн оттон Тыл эрэ оонньуутун курдук эмиэ көрүөххэ сөп. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына иһигэр киирэн тылы бу улахан бэйэтэ күүстээх, тыыннаах, иччилээх диэн көрдөхпүтүнэ, бу айыы таҥара диэтэхпитинэ хааччахтаан кэбиһит. Айыллыбыт таҥара диэн курдук буолан хаалар. Олоро Христоһу этиэххэ сөп айыы таҥара диэн. Ол христианство киллэрбит өйдөбүлүнэн. Дьиҥинэн ол киниэхэ таҥара диэн ааты биэрэр төрүт табыллыбат. Тоҕо диэтэххэ таҥара диэн ити эппитим курдук биһи көрөр халлааммыт, кудул куйаарбыт, түгэҕэ биллибэт улуу сүдү күүс. Ону таҥара диэн ааттаан эрдэхтэрэ. Онтон дьэ бу эмиэ төннөн кэлэн ити эгрегордар диэн эттим. Ол онно ити христианскай итэҕэл буллун, ити атын итэҕэллэр буллуннар, ити дьэ бу Олоро дьыбы үҥэр-үктэр дьиэлэрин иһигэр онно тыын үөскэтэллэр. Ол дьыгыдьык айыы тыына, айан таһаарбыт тыыннара, дьон айбыт тыына. Кинилэр айан таһаараллар. Ол иһин буоллаҕына холура этэ бэйэҕэ билэҕит, холура хайа баҕарар храм иһигэр киирдэххэ тус-туһунан тыыннаах буолар. Дьэ олоро Москваҕа тиийиҥ, ол тиийэн бараҥҥыт дьэ ырааппакка Дьокуускай да куораппытын ылан көрүөххэ. Автовокзал таһыгар баар таҥара дьиэтигэр киирэ сылдьыҥ эбэтэр буоллаҕына бу туохха Кыайыы туох диэн Марат площадын таһыгар баар онно сыаркапка киирэ сылдьыҥ олох атын атын тыыннаах буолуохтара. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ сылдьыбыт дьонтон, иннэ үлэлиир дьонтон, онтон тутулуктаах уонна былыр-былыргаттан бэйэтэ бу дьиэ иҥэринэн тутан хаалбыт. Итилэр буоллаҕына ити тыыннарын, ол аата киһи айан таһаарбыт тыынын. Ону тархата тураллар. Манна биир уол, эдэр уолу кытта көрсөн кэпсэттим. Билигин бу Красноярскайга сылдьабын. Кини буоллаҕына бэйэтэ айылҕа итэҕэллээх киһи. Ол этэр бу Биир эдэр кыыһы кытта билсибитим диир, табаарыстаспыппыт диир, онно кини миэхэ кириэс бэлэхтээбитэ диир. Ол кириэһи ыламмын иилиннэхпинэ, мин туругум олох уларыйан хаалар. Атын эйгэҕэ киирбиппин билэбин диир. Ханнык эрэ хааччахтаах олох атын күүскэ киирэн киирбиппин билэбин, онно миэхэ үчүгэй диир, онно мин көмүскэллээх курдук сананабын диир. Ол гынан баран бу айылҕаттан тэйэн хаалабын диир. Онтон маны уһуллахпына, мин Бу кириэспин уһуллахпына, айылҕабар төннөн кэлэбин диир. Айылҕа күүһэ диэн ыраас буолар. Ол иһин былыргы былыр-былыргатта өбүгэлэрбит инник дьиэ-уот туппакка айылҕаҕа таххан үҥэр үктэр буоллахтара дии. Айылҕаҕа тахханнар онно дьэ били айылҕа ыраас тыыныгар онно холбоһоллор. Ол иһин аһаҕай айылҕалаах киһи диэн баар өйдөбүл. Ол аата айылҕатыттан тэйбэтэх, айылҕатын кытта ситимнэһэ сылдьар киһи диэн. Дьэ холобура эһиги боруобалаан үҥэн-сүктэн көрүҥ. Ханнык эрэ дьиэ иһигэр тиийэҥҥит, ол сыаркап иһигэр тиийэҥҥит, храм иһигэр тиийэҥҥит уонна буоллаҕына айылҕаҕа таххаҥҥыт. Айылҕаҕа таҕыстаххына ол букатын атын буолуо. Ол гынан баран айылҕаҕа таҕыстаххына эн турар бэйэҥ оҕотох хаалан хаалаҕын. Ол онно турар бэйэҥ оҕотох буоллаххына эрэ дьээн үчүгэйдик холбоһоҕун кинини кытта. Ол гынан бараҥҥын эн айылҕа улахан сүдү күүһэ буолаҕын. Онтон бу дьиэ иһигэр киирэн үҥтэххинэ, ханнык эрэ религия иһигэр киирдэххинэ, эн онно ол тыыҥҥа киирэн олорсон хаалаҕын. Мин хаһан эрэ бу иннинэ устубут видеоларбар эппитим, дьиэ тутар кэм уолдьаста диэн. Ону билигин маннык бу икки этиилэри ылан хасыһыннаран кэбиһимэн, утарыта туруортааман, тоҕо диэтэххэ, билигин олохпут укулаата уларыйан, куораппыт тыынын харыстыыр туһугар. Куораппытыгар билигин холобура үрдэ улахан бэйэтэ туспа тыын үөскүүр. Ол айылҕаттан тэйбит тыын. Айылҕа тыына буолбатах, айылҕаттан киһи үөскэппит тыына, ол тыын үөскүүр. Оннук сиргэ олору баһахалыы тыыны тутар дьиэ-уот хайаан даҕаны наада. Ол дьиэ-уот иһигэр үөскээбит саха тыына холобура дьэ бурдук тэнийэн, арчылаан, ыраастаан бурдук бэйэ тыынын үөскэтэн көмүскэл харысхал буолар. Билигин холобура биһи оннук тыыммыт аччаан хаалан атын тыыҥҥа баһыйтараммыт бу архааттан кэлэр атын тыыннарга баһыйтараммыт ол иһин буоллаҕына ити оҕолорбут нууччалыы игин хаҥаран киирэн бараллар. Ити тыыммыт кыайтарыыта диэн буолар. Бэйэбит тыыммыт күүстээх эбитэ буоллар, билигин оннооҕор дэриэбинэлэргэ кыччаан эрэр. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ бу телевизор, интернет өтөн киирдэ. Инньэ гынан буолла бу дьиэ иһигэр баар тыыны үөс уларытан кэбиһэр. Олоро дьэ бу төлөпүөҥҥэ уста олоробун. Бу төлөпүөҥҥэ төлөпүөн нөҥүө төһөлөөх элбэх информация кэлэрэ буолуой? Маны көрө олорор оҕо бу информациянан ол олох атын омук тыынын дьиэтин иһигэр үөскэтэн таһаарар. Ол иһин була мин куруук этэбин, кини салгын кута, салгын кута, ол өйө-санаата, тыынар тыына, бу бэйэтин туруга, иитиитэ, ол аҕатын буолан таххар. Оччоҕуна буоллаҕына бу оҕолоро төрөппүт сахалыы иитиилээх, оҕото буоллаҕына атын омук тылынан баран хаалла. Тан өйдөһөр курдуктар. Һин өйдөһүү баар курдук. Ол оннук буолуон сөп, оҕо эдэр эрдэҕинэ. Онтон дьэ бу киһибит дьиҥнээх бэйэтин булунар, ситэр-хотор кэмигэр, салгын кута күүһүрэр кэмигэр отутун игин ааһыыта дьэ манна көстөн кэлиэҕэ. Икки ардыбыт хайдах курдук атыылааҕа. Ол иһин атын омук тылынан саҥарбыт оҕолор атын салгын куттаах оҕолор. Ити салгын кут диэн өй-санаа, тыл-өс, киһи ис тыына барыта киирэр буоллаҕа диннэ. Аҥардас ол өйө-санаата эрэ буолбатах. Өйө-санаата эмиэ биллэн туран ол атын омук тылынан саҥарар буолла даҕаны кини атын хайысханан бардаҕа дии. Ол аата кини сахалыы толкуйдуур мэйиитин ол учаастага үлэлээбэт. Дириҥ учаастага үлэлээбэт, кини атын омук тылынан толкуйдаан Бастатан туран кини бэйэтин тыла буолбатах. Ол иһин буоллаҕына кини итиннэ үтүктүү курдук буолан хаалар. Иккиһинэн буоллаҕына кини атын омук тылынан саҥаран кини бу бэйэтин өбүгэтин кытта ситимэ быстан хаалар. Хайдах быстыай диэххэ сөп. Холобура кини ийэтин аҕатын убаастыыр, ийэтин аҕатын ытыктыыр буоллаҕына, ийэтин аҕатын убаастыыр, ийэтин аҕатын ытыктыыр эбитэ буоллар, кини ийэтин аҕатын тылынан саҥарар этэ. Ону биһи ол убаастабыл оҕо кыра даҕаны ол ытыктабылы ыламмыт быһан кэбиһэбит. Оччоҕуна оҕобут атын тылынан хаҥаран киирэн барда, атын эйгэҕэ киирэн хаалла, атын салгын куттанна. Онтукпут буоллаҕына билигин кыра даҕаны биллибэт. Онтон, онтон дьэ улааппытын кэнниттэн, отутугар иҥэн тиийбитин кэнниттэн ол онно дьэ көстөн кэлиэҕэ. Олох атын-атын дьоннор. Дьон буолан хаалабыт. Оччо бу төрөппүт букатын атын, оҕо букатын атын. Атын эйгэнэн иитиллибит эбит. Ол этээн салгын куккун биэрбэтэххин, бэйэн тылгын өскүн тиэрдибэтэххин, бэйэн санааҕын онооҕун киниэхэ укпатаххын, кинини ииппэтэххин, кинини атын омук тыына иитэн таһаарбыт. Оччоҕуна биллэн туран кини атын салгын куттаах. Онтон дьэ бу улаат, улаат, улаатарын хаҕана, сааһын ситэрин хаҕана тэйсии буолан хаалар. Ол иһин биһи хайаан даҕаны хайдах да гынан сыралаһан тураммыт бэйэбит тыыммытын тута сатыахтаахпыт. Итэҕэл диэн иннэ ананар. Итэҕэл ити бу тас көстүү религиознай өттө итиннэ ананар. Дьону бииргэ түмэн, биир уопсай тыыны ылан ол иһигэр киллэрии диэн. Онтон дьэ, холобура мин бэйэм туруктаах буоллахпына, айылҕабынан сылдьар буоллахпына, оччо мин ол оннук тыыҥҥа оччо улаханнык наадыйбаппын. Ол гынан баран мин дьоммун хайдах эрэ гынан өрүһүйэр, харыстыыр буоллахпына, бу уураллан хаалбаттарын туһугар гына. Билиҥҥи дьалхааннаах олоххо Араас элбэх атын тыын үтэн киирэр кэмигэр куураллан хаалбаттарын туһугар мин кинилэри көмүскүү харыстыыр ханаалаах буоллахпына байылҕалаах дьон туһунан этэбин. Кинилэри баайан кэбиспэккэ бэйэҕэ биир уопсай тыыны үөскэтиэхтээхпит. Хаха диэн тыын үөскүөхтээх иннэ. Хаха итэҕэлэ диэн. Онтукпут дьэ аҥардас бу биир көрүүнэн ким эрэ аатын өрө тутан хайдыһан хаалар буоллаҕына, оччоҕуна кини бу быстах-быстах маннык кыра-кыра тыыннар үөскээннэр олор хотторуулаах буолаллар. Бэйэбит даҕаны аҕыйахпыт. Инньэ гынан буоллаҕына бу хотторуу онно атын улахан тыыннаах итэҕэллэргэ, религияларга иннэ биһи хотторуулаах буолан таххабыт. Ол иһин биһи түмсүөхпүтүн наада хайаан даҕаны түмсэр биһиттэн ирдэнэр тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу араас-араас көрүүлэр да буолбуттарын иһин син биир биһи хаха үгэһин тутуһабыт, хаха бэйэбит өбүгэлэрбит сиэрдэрин, кинилэр майгыларын, һигиллэрин биһи хааллара сатыыбыт, инньэ гынан буоллаҕына дьиҥинэн улаханнык арахсарбыт туох да суох. Ол аҕыйах тылга эҥин өйдөбүллэргэ арахсыахпытын сөп, онтон ис-иһигэр киирдэххэ буоллаҕына биһи улахан иннэ уратылаһыыбыт суох буолуохтаах. Ол иһин итиннэ дьэ биһи бу итэҕэл диэн өйдөбүлбүтүн ти религия диэн өттүн көрдүбүт. Онтон олох дьиҥ өйдөбүлэ итэҕэл диэн. Киһи итэҕэллээх киһи холку буолар. Аан бастатан туран киэҥ көҕүстээх холку бэйэтэ үтүө-мааны туруктаах итэҕэл дьиҥин онну биэриэхтээх. Итэҕэллээхпин диэн баран холобура кыайан да хараҕын симпэт куруук дьигиһийэ сылдьар, куруук куттана сылдьар, куруук охсуһаары өрө тардыалана сылдьар буоллаҕына, бу киһи итэҕэлэ суох буолла, биллэн туран. Итэҕэл диэн эн итэҕэйэр буоллаххына, ол аата үрдүкү улахан күүстэргэ, айылҕаҕа, таҥараҕа итэҕэллээх буоллаххына, эн биллэн туран холку буолар буоллаҕын. Бүгүн биир киһини кытта кэпсэтэн карате диэн өйдөбүлүн хайдах эрэ дириҥник өйдөөтүм. Урут бу тылы улаханнык билбэт этим. Онтуон буоллаҕына дьиҥинэн ылан көрдөххө кураанах илии диэн эбит. Кураанах илии өйдөбүлэ диэн. Ол аата киһи бу илиитигэр туга да суох куус кураанах. Кураанах илиилээхпин диэн. Карате до диэн буоллаҕына ол аата бу суол диэн, айан диэн. Кураанах илиилээх айан диэн. Ол аата кураанах илиилээх диэн туох өйдөбүллээҕий? Ол аата мин бу туохтан даҕаны тутулларым суох диэн. Илиим кубус кураанах. Ханна да баайыллыбатах, туох даҕаны миигин тутар баай-дуол суох. Мин көҥүл киһибин диэн өйдөбүллээҕим. Оччоҕуна оннук эрэ буоллаххына эн дьиҥ чахчы киирсиэххин сөп. Дьиҥ чахчы бу бэйэн көҥүлгүн тутуоххун сөп. Дьиҥ чахчы бэйэн көҥүлгүн туруулаһыаххын сөп. Онтон туохтан эрэ баайыллар буоллаххына, дуоһунас буоллун, хаччы буоллун, туох эрэ дьэ ол баайыҥ-дуолуҥ буоллун, биллэн туран, онтукку үтэримээри, онтукку үтэримээри эн албыҥҥа үктэтэр буоллаҕыҥ дии. Эйин ыган түүрэн киирэн бардахтарына, онтуккун быдьыахпыт диэтэхтэринэ эн тугу да үтэрэр киһитэ суох буолар. Ол иһин холобура хайа баҕарар дойдуга дьадаҥы дьонтон наһаа куттаналлар. Дьадаҥы дьон туохтара да туох да үтэрэллэрэ суох дьиҥинэн. Синнэригэр кинилэр түргэнник түһэллэр. Холобура дьадаҥытык тиийиммэттик олорор киһи кинини кыйахаан бистэхтэринэ бу киһи синигэр түһэн хаалла даҕаны кини олох туох баара барытын урусхалланар. Тоҕо диэтэххэ кини бүтэрэрэ туохтаах. Онтон кыра баайдаах-дуоллаах буоллун эрэ ти холобура ипотекалаах иһиннээх туора дьэ маннык тутулуктаах буоллун эрэ эбэтэр ити билигин этэллэр дии бу бюджет үлэһиттэрэ билигин муус уста сүүрбэ кэтиэ тыс да барыта хан куоластыахтара диэн. Ол быгаайыкча хамнастарын сыыһыгар кинилэр баайылла сылдьаллар. Ол аата кинилэр илиилэрэ кураанах буолбатах. Кинилэр илиилэрин иһигэр манна туох эрэ сылдьар. Маннык. Ону ыытымаарылар, ону ыктымаарылар. Кинилэр хаһан даҕаны бу илиилэринэн, бу туруктарынан охсор кыахтара суох көҥүллүк. Холобура ити тустууктары игин эмиэ ылан көрдөххө. Оҕордахтарына өйдөрүн тута иликтэринэ наһаа үчүгэй тусталлар. Бүтэрэллэрэ суох буолла. Онтон дьойдонон киирэн бардылар, аат-суол игин оннук-маннык эппиэтинэс игин тиийэн кэллэ, эбэтэр ойох ыллылар, игиннээтилэр, хайаатылар, дьиэ-уот боппуруоһа тирээн кэллэ, ыараан хаалаллар. Ыарааһын диэн баар иннэ. Оччотугар туран олорон испэ, дьэ барыта хайда эрэ ыарахан буолуу диэн тиийэн кэлэр. Кэтэмэҕэйдии сылдьааһын, түргэнник хамсанан-имсэнэн испэт буолуу диэн. Төһөнөн киһи баайыллыылаах даҕаны, төһөнөн киһи куттанар даҕаны, оччонон кини хамсанан испэт. Оннук киһини төһө баҕарар муннукта иһитэ сылдьыахха сөп. Ол иһин киһи иннэ билигин холоро биһи былыргы өбүгэбит өйдөбүлүнэн биир уолуга ханна төрөөн өлбөтөҕөй диэн, биир ымыт ханна сытыйбатаҕай диэн өбүгэбит этэн биспитэ баар. Ол өйдөбүл биһи сүрэхпитигэр, быарбытыгар олох улаханнык күүскэ олоруохтаах. Биллэн туран, киһи буолан баран куттанар. Киһи этинэн-сиининэн куттанар. Онтон өйгүнэн-санааҕынан эн сүтэрэриҥ суох буоллаҕына туохтан да куттаммаккын. Дириҥ итэҕэл иннэ тиэрдиэхтээх. Бу орто дойдуга биһи быстах кэлэн ааһар ыалдьыттарбыт. Быстах кэлэн ааһабыт. Төһө даҕаны ол тойон буол, хотун буол, онтон ийэ тугу да биэрбэт. Баай буол, тот буол, онтон барыта быстах кэмнээх. Син биир бука бары өлөр аналлаахпыт. Быстах кэлэн ааһабыт, мутугунан быраҕар муур үйэҕэ диэн ол иһин эттэхтэрэ дии. Төбүгэбит иһин наһаа үчүгэйдик өйдүүр эбит. Ол иһин куттаммат, ол иһин кини халлыбат, толлубат, ол иһин кини таҥнаран биэрбэт. Хака былыр-былыргаттан ити Пестеров игин суруйууларын ааҕаарыҥ эрэ, көннөрү дьоно, дьадаҥы дьоно үрдээх олох өһөс майгылаах уонна көнө сүрүннээх буолаллар эбит. Оттон баай өттө биллэн туран, өйө хайдан хаалан дьэ ол баайын көмүскээри оҕуруктанан игиннээн хайаан ити нуучча кэлиитигэр иннэ бас-көс өттө эмиэ түҥ-таҥ түспүтэ сыыһа-халты туттубут элбэх. Онтон көннөрү өттө буоллаҕына кинилэр бу синнэригэр түһэн хаалбыт түбэлтэлэригэр иннилэригэр түһэн хаалбыт түбэлтэлэр. Олох иннилэрин биэрбэттэр эбит. Хаха ньоҕой диэнэ дьыгыдьык онно көстөн кэлэр эбит. Ити туһунан ити хуруйууларга бааллар ити Владимир Ильич Пестеров наһаа үчүгэй кинигэни таһааттарбыт этэ. Аҕа былыргытын туһунан. Ити ити хуруйуутугар онно аҕыйах тылынан да буоллар этиллэн ааһар наһаа күүстээх дириҥ өйдөбүллэр. Ол өйдөбүллэрбитин биһи өргүтэн, ол турукпутун биһи аҕалан, баайылла албынныы, көлдьүннүү сылдьыбакка, эһи биһи хаһан эрэ барыта арыллан кэлиэҕэ. Ол иһин былааска таххан баран албыннаан, байан-тотон баран албыннаан, ол туһата суох. Ол иһин биир эппиэттээх, иһин биир хардалаах, иһин биир эргийэн кэлэр аналлаах. Ол ону мин толкуйдаан таһаарбатаҕым ити барыта айылҕа суута сокуона. Ол иһин биирдэ кэлэн ааһар олоххо мутугунан быраҕар быстах кэмҥэ киһи манна иһиэрдээхтик, сэмэйдик уонна хорсуннук сылдьан уол оҕо, эр киһи бу норуотун, дьону-сэргэтин көмүскүүр, харыстыыр кыахтаах буолуохтаах. Ол иһин билигин мин көрдөхпүнэ дьэ бу эр дьон уһуктар кэмнэрэ диэммин. Ол иһин эр дьон уһуктан, уһуктуу диэн ол аата ыһыытааһын, хаһыытааһын, бырачыастааһын игин эрэ диэн буолбатах. Уһуктуу диэн аан бастатан туран сэргэх буолуу, олоххо баар буолуу, олоххо киирэн таххан, булан-талан тыыппалаах, көрүүлээх-истиилээх, хаҥаран-иҥэрэн, этэн-тыынан, кэлэн-баран, булан-талан, олорон хаалбакка кэтэх тарбана-тарбана бу дьахайыырым эбитэ буолла диэн олорон хаалбакка күүстээх кыахтаах буолан иһиэхэй. Ол туһугар дьэ саха киһитигэр туох барыта баар. Биһи өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан биһиэхэ биэрбит улуу улахан күүстэрэ аан ийэ дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт ааттаах уоллаах улуу өбүгэлэрбит олорон ааспыт олохторо ол ханна даҕаны сүтэн хаалбакка хааммытыгар сылдьар. Ол билигин дьэ уһуктуохтаах, ол билигин дьэ тиллиэхтээх уонна саха билигин дьаҕайах ахсааннаахпыт диэн айманан ытаан-хоҥоон бүтэн инники күөҥҥэ таххан иннин диэки хорсуннук баран иһиэхтээх. Дьэ, бука бары этэҥҥэ буолуҥ, үүнүҥ-хайдыҥ. Үтүө буола туруҥ.